awˬ naˍ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ saˍ laꞈ shaˍ maˇ choˬ kaꞈ ve กรรมการ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to lehˬ choˬ kaꞈ huˉ a leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ maˇ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ve g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ jeˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a ve pa taw bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ laˬ ve awˬ hk'e le, awˬ yanˇ hk'e ma maˇ mawˬ le. Ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ ve 15 miˬniꞈ hk'e ceh tiˉ yuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ laˬ ve chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ ve awˬ pon laˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ a hkaw aˬ piˇ laˇ pa taw bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi choˬ kaꞈ lo mui taˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, oˇ htaˇ gawˬ shiˍ hk'aˇ awˬ chehˇ htaˇ yaˇ ehˉ le, mvuhˇ hpeuꞈ k'o g'aꞈ yuˬ daꞈ guiˇ ve le. Hk'e k'o, Baˍlaˆ hk'aˇ awˬ liꞈ henˇ ve teˇ geh haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Baˍlaˆ hk'aˇ liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hpu g'a maˇ cawˬ haˍ g'awˇ ve le awˬ e awˬ pa. Mvuhˇ shawˉ k'o awˬ nehˆ ceh lehˉ laˇ ve, taˇ vaˇ awˬ caˇ yaˇ gaˬ k'o awˬ meuꞈ ve g'uˇ peˬ kuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ kanˉ kanˉ piˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve chi ve maˇ shuˍ daꞈ law le. Ngaˬ k'o Kaˇ laˇ miˬ awˬ g'a k'ai tuˬ ve kaꞈ, ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ law le. Zuhꞈ maˆ kaꞈ maˇ maˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi ve yawˇ awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ kanˉ piˇ a laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ law. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh liꞈ henˇ ve Baˍlaˆ hk'aˇ awˬ henˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'o hk'e awˬ hoˉ naˬ g'a te ve, teˇ hpaˍ k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te caˇ ve htaꞈ g'a ve le. Haˍ g'awˇ leh meuꞈ leh lawˬ caˇ chehˇ ve maˇ g'a mawˬ sheˍ le. Chi ve lehˬ G'uiˬsha bon yoˬ le, G'uiˬsha bon yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ngaˬ ca shawˍ k'o, Kaˇ laˇ miˬ awˬ lo pui laˇ ve le. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon te tuˬ ve kaꞈ, ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ law, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ miˬ le le ve htaꞈ kuˬ hpoˆ leh, yaꞈ nyi kuˬ leh teˇ geh hpoˆ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon te tuˬ ve chi kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ yanˇ gaˬ, yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, yawˇ kuˬ laˇ ve le. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ yaꞈ shawˉ htaˇ kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ-oˬ le. Moˉseˍ Eˇjiˇtuꞈ chaw haꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ tawˆ e leh, oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai ve chi 40 hk'awꞈ biˇ ve law le. 40 hk'awꞈ biˇ ve, oˇ ve haꞈ dawˇ nawˇ la ve, ngaˬ kaꞈ Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve 40 hk'awꞈ biˇ-oˬ. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ ve teˇ geh coꞈ daꞈ leh, Laˇ huˍ yaˇ chi ve uiˍ la mvuh la tuˬ te tuˬ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yuˬ tawˆ leh, hpu shi yuˬ tawˆ leh, teˇ geh te ve k'o, maˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui a ciˉ shawˍ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shu htaꞈ shu geh hpfuhˇ lawˬ tuˬ maˇ loˍ law le. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te k'ai g'a tuˬ law le. 2024 hk'awꞈ yaꞈ shawˉ, paˍ htaꞈ liˇ shawˉ g'aꞈ k'oˆ k'ai poˬ le. Chaw ceˇ maiˍ lo te gaˇ ve yoˬ. 24 hk'awꞈ k'o, hk'awꞈ lonˉ le, Laˇ huˍ ve hk'awꞈ lonˉ teˇ nyi tiˉ te leh, chi ve awˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve lawˇ kiˍ yaˇ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve laˬ leh choˬ kaꞈ teˇ geh hk'awꞈ shiˉ te tuˬ yoˬ. Dawˇ law taˍ ve shehˆ nyi hk'e te tuˬ dawˇ taˍ ve, teˇ nyi k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ te leh hk'awꞈ liˇ hk'awꞈ caˇ ve chi a ciˉ mvuh tuˬ awˬ yanˇ le, nyiˇ nyi hk'e g'a yehˇ. Teˇ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hkawˉ yehˬ te ve chaw teˇ kaꞈ 10000 g'aˇ teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh nyi gaˇ ve le. Maˇ mawˬ jaw, maˇ kaˇ jaw sheˍ le. 10000 g'aˇ k'o awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e te tawˆ e tuˬ le le. A sheh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo cehˇ ve kaꞈ awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ-oˬ. 10000 g'aˇ hk'e taw hkawˉ yehˬ teˇ maˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ a mawˬ gaˇ leh a? Oˇ, mawˬ gaˇ k'o daꞈ jaˇ cuˇ caˇ laˇ sheˍ le. G'a ga cuˇ caˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ, dawˇ hk'aˇ g'a piˇ laˇ le. Te k'ai chehˇ ve awˬ pon leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve bon g'aˇ hteꞈ g'a lawˬ laˇ le. Tawˍ ve chiˇ ve kaꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a nyuˇ leh, g'aˇ hteꞈ te k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ bon g'a lawˬ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi ve teˇ tawn chi hk'e ceh shiˍ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ Liꞈ hpu a sheh g'aw k'ai peuˬ ve Pawˇluꞈ ve awˬ lawn le, Sawˉluꞈ tehꞈ k'oˆ ve Pawˇluꞈ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ chi ve awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ chi cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, 14 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ ve liꞈ, yawˇ hui ve liꞈ le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'oˆ loˬ naˉ, Hpaˍriˍsehˇ ve yawˇ hui ve awˬ moˍ hk'aw henˇ tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e a pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ le. Hk'e a pa taw, chi hpaˇ kaꞈ Pawˇluꞈ chi hpaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve k'o, yawˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ, leuˉ leh yawˇ awˬ to kaꞈ le, a hkawnˍ lawˬ leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ le, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw chi awˬ, G'uiˬsha k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ a lawˬ le. Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ hpeh leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw htawnˍ hk'aw keu tuˬ ve k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu le daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ paw piˇ leh mehˆ cuˇ e ci ve le. Mehˆ maˇ mawˬ e ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ a htoꞈ ma te leh ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ chi yawˇ maˇ shiˍ leh a shu teˇ g'aˇ yawˇ te piˇ chehˇ. Yawˇ te ve awˬ oˇ chaw yaˇ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh fawˉ mehˍ ve le, oˇ hk'e ceh dawˇ leh k'ai taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ a shu le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ naˍ taweh te piˇ ve chaw chi awˬ hk'e a shu htaꞈ fawˉ mehˍ ve le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ ve lawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve maˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ ti hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ, ma mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ le. Choˬ kaꞈ kaꞈ ciˉ ciˉ g'a kaˇ-oˬ le. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ nyi ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ te ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh laiˉ ceuˬ k'oˆ guiˇ ve kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hk'e ve chaw awˬ pon bon lawˬ piˇ cawˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui maˇ shiˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, le awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ le shehˆ nyi shehˆ aˉ hk'e yawˇ htaꞈ mehˆ cuˉ tcuh ve le maˇ mawˬ tcuh. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ tcuh ve le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ mawˬ tcuh ve le. Yawˇ mehˆ cuˉ a laˇ k'o, chaw yaˇ chi nawˬ mehˆ cuˉ a nyi le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'a mui chehˇ ve maˇ mawˬ mehˍ. Yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te tcuh a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ maw piˇ ve, yawˇ nyi ma pa piˇ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ oˇ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh le, oˇ ve yawˇ htaꞈ bon lawˬ leh mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ te yaꞈ ve htaꞈ hpehˇ hk'a g'a tuˬ, G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tcuh ve Aˍnaˍniˆ tehꞈ k'oˆ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ htaꞈ tcuh ve yoˬ le. yawˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ shehˆ tawˆ la ve k'oˆ ve le. Yawˇ te yaꞈ taˍ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ pa piˇ leh, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ piˇ ve le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ G'uiˬsha pon kanˉ k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo, a yiˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hehˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon hkawˇ htaꞈ maˍ k'ai ve le. Bon hkawˇ htaꞈ maˍ k'ai ve leh, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ bon lawˬ leh na-e piˇ g'a ve le. Hk'e k'o, yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o, yawˇ Liꞈ hpu kaꞈ awˬ taw le, liꞈ kuˉ kaꞈ laiˉ maˬ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve yoˬ le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ ve, shu dawˆ guiˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, ponˬ laˬ htaˇ k'o, yawˇ awˬ hk'e oˇ shu hpawˇ chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve nyi ma pa piˇ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh hk'a gaˬ yonˍ yeˬ jaˇ ve, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve ciˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ baˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai cawˇ ve yoˬ le. Caˍ Pawˇluꞈ lehˬ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui hk'e le chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma pa piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ hkanˍ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e a pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te tuˬ nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e gaˬ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ maˇ jaˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ 28 awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ tawn k'oˆ aˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ kanˉ tcuh aˉ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui k'ai leh miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ le teˇ kaˬ le le lo ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ-e tehꞈ k'oˆ aˉ laˇ taˍ ve, chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ nawˆ mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ aˉ laˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te leh teˇ kaˬ tiˉ chehˇ leh, teˇ kaˬ tiˉ mui-a leh k'oˆ ve maˇ heˆ law. Teˇ kaˬ le le k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ aˉ laˇ ve law. Nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ aˉ laˇ peuˬ-oˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14, ka naˆ ehˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ aˉ laˇ ve le. Nyi ma kaꞈ taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ceˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ tehꞈ aˉ laˇ ve, taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ sheˍ ve law k'o lehˬ, sho ve chaw hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ k'awꞈ e leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu ve ceˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Chi ve yoˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Ngaˬ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh na nyi ve, nawˬ hui suh k'o awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'ai ve le, hk'aˬ lo k'ai ve le na nyi htaˇ, yawˇ hui suh k'o peuˬ ve ceˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ co co taiˍ taiˍ le nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve hk'a haꞈ yuˬ ve chaw, yawˇ hkawˇ hk'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ ca gu ve ceˇ. Gu chehˇ leh maˇ k'awꞈ la-o k'oˆ ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Ngaˬ k'awꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ceˇ. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le le. Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chi cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, awˬ leh teˇ nyi k'o g'a baˬ tuˬ ve law le. Yuˬ k'ai g'a laˇ? Yuˬ k'ai maˇ g'a law. Ngaˬ mawˬ ve hpu shi hk'aˬ ma cawˬ leh hk'aˬ ma ca teh aˉ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o g'a baˬ ve le. Awˬ to k'awˇ ceh g'a k'ai ve. Oˇ hk'e ve teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ maˇ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ taˇ maˇ te aˉ ve k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ tuˬ laˇ. A shu yawˇ awˬ to dawˇ nyi tuˬ tawˆ la ve yoˬ le. Paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ suh ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ suh htaˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ k'ai. Liꞈ hkawˇ k'a bvuhˬ jaˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Tennessee awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ pa awˬ e hkawˇ kaꞈ maˇ na. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, yawˇ liꞈ hkawˇ taˍ k'a htaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, chaw oˇ ve hpaˇ, chaw hpu le, chaw hpu yawˇ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve, Elvis le, yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw naˆ. A lo nawˬ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve awˬ hk'e, chi ve vaˇ nyi k'oˆ ve le. Naˆ chiˇ le, yawˇ luˬ tuˬ te gaˇ ve hehˉ ngaˬ dawˇ nyi ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ. Chi ve caˇ k'o nawˬ hk'awꞈ hk'aw chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ e ve, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve, nawˬ kaꞈ haꞈ haˉ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e beˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ lehˬ vaˇ nyi ve oˇ hpaˇ hkawˇ na leh, awˬ e awˬ pa k'o dawˇ haˍ jaˇ. Awˬ e nyi ma luˬ leh nyi ma shiˍ a naˍ hpehꞈ suh a ve mehˍ. Yaˇ paˍ chi ve, oˇ ve hpaˇ hkawˇ na ve htaꞈ pa taw awˬ leh htaˇ yawˇ a shaꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ, awˬ chi hk'awꞈ hpaˇ tiˉ suh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˇ na tuˬ ve, maˇ na cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o taˇ na. A shu beˬ hkawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Chi beuꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve maˇ jaˇ-oˬ le, naˆ chiˇ htaꞈ pa taw. Oˇ htaˇ k'o yaˍ ma k'oˆ ve le, chi beuꞈ k'o yaˍ baˆ k'awꞈ k'oˆ ve le, baˆ k'oˆ ve chi g'uˇ ve le, caˇ k'o g'uˇ ve, chaw hkawˇ maˇ shiˍ-oˬ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ caˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve g'a kaˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ daꞈ la tuˬ uiˍ la tuˬ, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a tuˬ ve kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve pa taw g'a luˬ ve. Nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ luˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ meh maˇ daꞈ-oˬ le, Laˇ huˍ hpehꞈ pa taw. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ meh daꞈ leh shu chiˇ mvuh a paˆ k'o, a shu awˬ meh cawˬ le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve le. Chi hk'e ve hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ a laˇ-oˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve teˇ maˬ tiˉ mehˍ chaw yaˇ nyi ma pa g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ k'oˆ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ chehˇ cawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ. Oˇ, awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'uiˬ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ le. Chi ve teˇ nyi k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ deuˆ ehˍ shaˇ ehˍ awˬ hiˉ awˬ meuꞈ awˬ shehˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ na gaˇ le, kaˇ gaˇ mawˬ gaˇ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ lawˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ le. Ngaˬ nyi ma hk'aˬ ma k'awꞈ daꞈ la kehˬ la peuˬ le. Hk'e ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˇ htaˇ, ngaˬ ca tcuh taˍ ve awˬ g'euꞈ nyi ma hk'aw cawˬ taˍ. Hk'e ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˇ htaˇ, Hkriꞈ Yaꞈ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, nyi ma hk'aw ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, yaꞈ k'aw maˇ k'awꞈ yaꞈ leh ngaˬ a loˍ maˇ k'awꞈ te. Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, ngaˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ hk'a peu-eˬ chi hk'a peu-eˬ ve, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, maˇ luˬ peuˬ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hk'aw cawˬ la ve, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, maˇ yonˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ cawˬ. Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, maˇ luˬ miˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ngaˬ gu taˍ. Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ Hkriꞈ po ngaˬ ka te tuˬ ha lehˬ jaˇ. Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo laˬ htaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ leh, Yaˇ hpu geh lo cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ, Awˬ ha hpu teˇ nyi le le ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ bon awˬ shiˍ, yaꞈ nyi nawˬ yaˇ nawˬ duˬ choˬ kaˬ lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co awˬ bon awˬ shiˍ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ.